Kua takoto te manuka o tēnei wero. Ara, ko te tuatahi, he timatanga hou. Ko te tuarua, mihi ki te tai ao. Ko te tuatoru, nau mai e ngā hua. Ko te tuawhā, te Mäori, te mātauranga. Ko te tuarima karakia ki te atua. Ko te tua ono, whakataka te hau. Ko te tua whitu, mihi nui ki a io. Ko te tua waru, he honore, he kororia. Ko te tua iwa kia hora te marino. Ko te tua ngā huru, hiki tea te wero. Whānau, hara mai te toki. Haumie, huie, taiki e. Ladies and gentlemen, boys and girls, let's get ready to rumble! Kora Miriama, kia Umuariki, kātai whakarongo, tūtiro, kōrero mai nu. Kātai Miriama. Miriama, kei kōnei ahau, kei kōnā koe, kei kōrā ia. Kei kōrā a mere. Ka pai? Ka pai. Pai, kōrero mai. Kei kōnei ahau. Ka pai. Kei kōnā koe. Ka pai, Miriama. Kei kōrā ia. Ai, ka pai. Kei kōrā a mere. Ka mautui, ka pai. Tino pai ni rā? Tēnā pai. Ka pai. Ka pai, Miriama, ka pai. Tēnā koe, bro. Tēnā koe. Ka pai, bro. Bro, kei kōnei ahau, kei kōnā koe, kei kōrā ia. Kei kōrā a mere. Ano? Ne. Kei kōnei ahau, kei kōnā koe, kei kōrā ia, kei kōrā a mere. Homarima. Kōrero mai. Kei kēnei ahau. Ka pai. Kei kēnei koe. Ka pai. Kei kēnei, kei rā ia. Ka pai. Kei Kōrā. kōrā I Mäori. Yay! Woohoo! Ka pai rōpata. Ka pai whānau ni rā. Te mahi a rōpata rāua ko a Miriama mātou ko mere. Nō reira whānau kei kōnei ahau, to the person you're talking to, kei kōnā koe, and referring to others, kei kōrā ia, and to add a name, kei kōrā ia, kei kōrā a mere. Ka pai whānau, there's your mahi, and thank these two, don't thank me, thank these two, and mere, have a good day with that. Kōnei, kōnā, kōrā, tihei, mauriora. Koutou te whānau. Kia ora. Ko te rā tuarua te wiki, Kïwaha, Māori idioms, colloquialism, slang. Anything else? No, that's about it, eh? Kïwaha sayings and idioms from your waha, Kïwaha. Anei whānau whakarongo titiro mai kia mātou ko Miriama, ko rōpata, ko mere. Kïwaha, kei runga te kōrero. Kei runga te kōrero. Kōrero mai. Kei runga te kōrero. Kei runga te kōrero. Kei raro te rahurahu. Kei runga te kōrero. Kei raro te rahurahu. Ka pai whānau, whakarongo whānau, kei runga te kōrero, kei raro te rahurahu. Kōrero mai.
Tēnō pai koutou. Tēnō pai nera, Miriama. Ai. Ka pai nera, bro. Ai, ka pai. Anei whānau, anei te whānau e whakarite ētahi mahi āringa ma koutou. Kei runga te kōrero. Kei runga te kōrero. Kei raro te rahurahu. Ka pai ano. Cut it out, Miriam, you get me in trouble. Kei runga. Kei runga te kōrero. Kei raro te rahurahu. Ka pai whānau. And we're going to leave you guys to sort that out, what you think has been said and meant there. Write it literally if you like, and then try and tell us what you think's going on. But just to finish, Miriama, kei runga te kōrero, kei raro te rahurahu. Kei runga te kōrero, kei raro te rahurahu. Ka pai Miriama. Brother, kei runga te kōrero. Kei runga te kōrero. Kei raro. raro Rahu. Te rohi. Yeah! Ka pai, mere. Kei runga te kōrero, kei raro te rahurahu. Kauri ora whānau e rongo whakairia ki runga kia tīna. Tīna. Haumi e hui e. Tai ki e. Ka ki te apopo whānau. Kïanga. Kia ora tātou, nau mai hoki mai, ko te rā apa, te rā tuatoru o te wiki, Kïanga. Sayings, Māori phrases, sentences and sentence structures, putting the kupu that we learnt on Monday, ko nei, ko nā, ko rā, as a locative of this person, that person you're talking to, and that person yonder, are putting it now into a bit more of a relativeness. Where exactly are you? And we're using our whare here, and for now we're going to express the fact that now this is me, because I couldn't fit in this house, this is me, I'm in this house, that is you, you are over there in that house, and he or she, they are in that house yonder. So we'll try it out with ko nei, our main words, ko nā, and ko rā. Ka pai whānau, ka pai korua. Ka pai. Ka pai korua. Tēnō pai kia hau, I appreciate your awhi, Ropata e Miriama and Mere, kia kaha tātou. Miriama, tēnā koe. Tēnā koe te Umuariki. Tēnā koe. Whai whakarongo titiro mai ko nei. Miriama, kei ko nei ahau, kei ko nā koe, kei ko rā ia. Kōrero mai. Kei ko nei ahau. Kei ko nā koe. Vai. Kei ko rā ia. Ka pai. Miriama, kei ko nei ahau, kei roto i te whare. Kei ko nā koe, kei roto i te whare. Kei ko rā ia, kei roto i te whare. Kei ko rā āmere, kei roto i te whare. Ka pai? Ka pai. Ka pai. He pātai. Ka pai, he pātai. Pātai mai. Ka pai Miriama. Miriama, kei hea koe. Kei ko nei ahau. Kei roto i te whare. Ka pai. Kei hea au. Kei kona koe. Kei roto i te whare. Ka pai. Kei hea ia. Kei kora ia. Kei roto i te whare. Ka pai Miriama. Miriama, kei hea a mere. Kei kora ia. Kei kora mere. Kei roto i te whare. Ka mau te wehi. Kia ora. Kia ora Ropata. Ropata, whakarongo titiro mai, kōrero mai ne. Ka pai? Ka pai Ropata.
Ropata. Kei konei ahau. Kei konei aho. Ka pai. Kei kona koe. Kei kona koe. Ka pai. Kei kora ia. Kei kona ia. Ka pai. Kei kora ia. Kei kora ia. Ka pai. Kei konei ahau. Kei konei aho. Kei kona koe. Kei kona koe. Kei kora ia. Kei kona ia. Kei kora ia. Ka pai. Kei konei ahau. Kei roto i te whare. Kei konei aho. Kei i te roto i te whare. Ka pai. Kei kona koe. Kei roto i te whare. Kei konei koe i te, kei i te roto i te whare. Kei kona koe. Kei roto i te whare. Kei konei koe i te, kei roto i te whare. Kei kona koe. Kei kona koe. Kei roto. Kei roto i te whare. Ka pai. Kei kora ia. Kei roto i te whare. Kei kora koe ia. Kei roto i te whare. Ka pai. Kei kora a mere. Kei roto i te whare. Kei kua Kora. mere i kai i te roto whare. E rongo whakairia ki runga kia tīna. Tīna. Haumie, huie, taiki e. Ka pai ropata tino pai toka. Ka pai mere. Tino pai ropata nira whānau. Aroha ki a ia. Kia ora pai. Koutou te whānau. Kia ora! Kia ora koutou. Nau mai hoki mai ko te rā. Pare, Whakataukï. Proverbs, narrative, figure of speech. Here's our Whakataukï mo tēnei rā whānau. For you to learn how to say it, to take it on board, and for you to have a look during the week for your mahi kāinga, what is meant here. But we'll use our mahi rākau, only because it's a little bit longer than kei runga te kōrero, kei raro te rahu, a little bit longer, but we'll break it down. Ka pai whānau, ka pai, Ka pai. ka pai koutou. Anei, whakarongo titiro mai, he manu, He manu. he manu, He manu. he manu, he manu kai i te miro. He manu kai i te miro. Ka pai. Whānau, he manu kai i te miro. Kōrero mai. Ka pai. He manu kai i te miro. Nōna te ngāhere. He manu kai i te miro. Nōna te ngāhere. Whānau, he manu kai i te miro. Nōna te ngāhere. Tātou. He manu kai i te miro. Nōna te ngāhere. Ka pai whānau titiro mai. He manu kai i te mātauranga. Nōna te ao. He manu kai i te mātauranga. Nōna te ao. Tātou. He manu kai i te mātauranga. Nōna
te ao. Ka pai whānau mai te timatanga from the beginning. He manu kai I te miro nōna te ngahere. He manu kai I te mātauranga nōna te ao. Ka pai whānau, and for an extra bonus here, a little bit more and something for you to think about. He manu kai I te ao nōna te rangiatia. He manu kai I te ao nōna te rangiatia. Ka pai whānau, ka pai kōrua, ka pai mere, ka pai whānau, mai te timatanga from the beginning. Breathe through it, 3 parts, it's all about the manu. He manu kai I te miro nōna te ngahere. He manu kai I te mātauranga nōna te ao. He manu kai I te ao nōna te rangiatia. Miriama kōrero mai, he manu kai te miro. He manu kai I te miro nōna te ngahere. He manu kai I te mātauranga nōna te ao. Ka pai. He manu kai I te ao nōna te rangiatia. Ka mautuihi, ka tino toki koe, ka pai kōrua. I reckon she was so good, we don't even have to do it, do we, bro? No. Yeah. Okay, I like that one. We'll do it together, right? Because it take, 2 of us to make one way, and here we go. Ka pai, he manu. He manu kai I te miro nōna te Ngahere. Ka pai, he manu kai I te mātauranga nōna te ao. He manu kai I te ao nōna te rangiatia. You didn't even need me, Rovata. Well done. Ka pai whānau. Hei, tino pai e nei tokorua mātou ko mere e mihi ana, mihi nui ki a koe rōpata, e kei a koe te kai ako e pāngai atu ngā kupu ki a ia Miriama, Māori ora ki a koe, Māori ora ki a koe. Ki a koutou anō hoki, ka ki te apōpō, Waiata. Kīnaki. Kia ora koutou te whānau, kia ora, nau mai hoki mai ki te whakamutunga, ki te tēnei te rā mere, Waiata Kīnaki, our completion of our 10-week Māori Revitalisation workout. It's been wonderful. We've met some wonderful people along the way, and others who have joined us, and all you out there in the in-house, out there, and online wānanga. It's been a joy. It's been a pleasure to share, boots and all, and mistakes and all. We've been grateful for all your support, all your feedback. We haven't had any comments yet up until maybe tonight, but it's been awesome. It's been awesome, and with Rōpata, Miriama, and all you guys. I mean, you guys are with us. That's how it is. Kei kōnā, kei kōnei ahau, kei kōnā koe, kei kōrā ia. We're here, you're there in your homes, and our families are out there. Kōnei, kōnā, kōrā. So just with that, we're going to finish our waiata, trying to find a waiata that fitted with
ko nei, ko nā, ko rā. And that was relative to the rākau, or where a person sitting, kei ko nei ahau, kei ko nā koe, kei ko rā ia. We found a waiata that we thought was pretty appropriate, and it was written by Ngoi Ngoi, Pewhairangi, Dalvanius Prime, and all the various whānau that supported them with the Pātea Māori group club, and all those people of those times. Dalvanius and the Fascinations, all the different whānau, they'll be all in this waiata, and all the people from Ngāti Porou and around the motu who supported them. They've all journeyed on now, and they've left things like this as their farewell. And that's also our farewell today, but what it says is, we'll see you there. We'll see you there at the home when we get there. Hei ko nei rā. We'll catch you again on another channel, or these people are saying, we'll catch you back at home. So we'll try and do a little translation here. We're still learning it, so we've got it written down. But we're going to leave that with you and from the whānau. Thank you for joining us over the 10 weeks. And look out for our next kaupapa that's coming up. It's called Te Pātaka Reo. We'll be meeting back here at Te Pātaka. It'll all be about kai and relative things that are on the table. Might be some rākau, but it'll be more like kai, Te Pātaka Reo. Nō reira ngā mihi nui ki a koutou. He kōrero, bro? Ka kite o? Ka kite. Ka pai ropata, humblest man on the coast. Miriama? Ka kite whānau. It's been good. It's been good. Awesome, Miriama. We'll do a little translation here. Hei ko nei rā, ka hoki au ki te kāinga. Farewell. I will come back to the village one day. Ka pai, Miriama. Tēnā te wā, ka kite anō, tātou I a tātou, katoa. That will be the time once again to see all of you. Ka pai. Nā te aroha, I piri ai, te rongo mau, ki te whenua. The spirit of love has been firmly fixed by what I have heard from you in this place where I was born. Kia ora, Miriama. Ka tipu te pono, ka tipu te pono, me te tika. May the fact of that grow, may the truth of that grow and become a guiding truth. Ka pai Miriama, ka pai bro, ka pai mere, waiata mai. Remember Dalvanius and them like, Ngoi Ngoi Pewhairangi says, you're going to make a lot of people grumpy when he was writing all those songs and putting all that jazzed up music to it, and look, it ended up being wonderful. So we thank them all and all our tipuna for leaving us te reo rangatira and these taonga. We'll see you out there soon. Hei ko nei rā. Hei ko nei rā, ka hoki au, ki te kāinga e, tēnā te wā, ka ki te anō, tātou I a tātou katoa, nā te aroha, I piri ai, te rongo mau, ki te whenua, ka tipu te pono, ka tipu te pono, me te tika. Ka pai mere, one more for the whānau. Hei ko nei rā, ka hoki
ki au. Ki te kainga e tēnā te wā. Ka hoki au. Kia tātou katoa. Nā te aroha. I piri ai. Te ongo mau. Ki te whenua. Ka tipu te pono. Ka tipu te pono. Me te tika. Ka tipu te pono. Ka tipu te pono. Me te tika. E rongo whakairia ki runga kia tīna. Tina. Haumie hui e. Tai ki e. Hei ko nei rā whānau. Hei ko nei rā. Kaitiaki Te.